saya dengan gajah ini. Dulu, saya memang dari dulu takut dengan binatang besar inilah. Ini siaki ataupun kita panggil gajah. Jadi, pada tahun 2012 kah, saya satu keluarga dengan, apa ini, kamilah semua adik-beradik. Kecuali ada seorang yang tidak dapat ikut, abang. Jadi kami pigi Lok Kawi, masa itu yang boleh naik gajah lagi tu kan. Jadi masa itu, dorang si agang semua tanaik gajah lah. Last saya kena suruh. Saya bilang, "Ah, tidaklah," saya bilang. Bukan tidak mau tu, tapi takut. Nah, terbayang sudah, nanti kalau tiba-tiba di sana kena kasi jatuh oleh gajah. Jadi itu perasaan takut itu, tahun 2016, ada dua ekor gajah yang si Ajil cerita tadi tu masuk ke kawasan Kampung Liningkong dan difahamkan oleh Jabatan Hidupan Liar mengatakan bahawa dua ekor gajah ini dulu di Kampung Bautu dan telah dipindahkan ke dekat dengan hutan, saya tidak tahu apa nama hutan itu, tapi di dekat dengan Simpang Beluran. Bayangkanlah, jauh betul kalau dari Telupid mau pigi di sana. Tapi dalam 7 hari saja itu gajah sampai di Kampung Liningkong, yang dua ekor gajah yang nakal ini. Yang mana satu tinggi dia 4 kaki dan satu tinggi dia 7 kaki. Dan dikatakan adik-beradik sebab dua-dua jantan, dua-dua remaja. Jadi, masa dia masuk di Kampung Liningkong itu, semua penduduk kampung, dorang pun takutlah. Tambah lagi ni satu orang kawan cakap, orang komuniti jugalah. Oleh kerana dia sudah kasi tahu, dia bilang ada gajah masuk di kampung kita, dia bilang. Tapi tiada respon di dalam grup WhatsApp. Dia mau bawa sama-sama untuk mau halau keluar dari kampung. Yang awal lagi masuk di sana, baru di, contohnya ini kampung kan empat segi besar, baru di sudut sini tu gajah, belum masuk seluruh kampung. Jadi dia punya kebun paling dekat dengan hutan. Jadi baru sudut yang kecil begitu, tu gajah pigi, terus dia kasi tahu, tapi tiada orang kisah. Last-last dia cakap, "Ada 30 ekor gajah masuk pigi kampung kita. Macam mana ini?" dia bilang. Baru semua orang pun risau. Termasuk saya, saya lagi takut lah. Saya takut, jadi saya pun tidak tahu apa mau dibuat. Saya pun berfikir. Sehingga beberapa hari kemudian, abang saya balik di rumah malam, ya. Dia marah-marah, dia bilang, "Apa punya, apa ini, gajah," dia bilang. "Dia pigi kasi hambur kami punya, apa ini, biji sawit yang dorang kumpul lah dalam karung, sudah tinggal mau angkat lah, mau antar pigi pusat pengumpulan sawit." Jadi, lepas tu, saya pun, saya bilang, "Oh, jangan cakap begitu sembarang, nda bagus," saya bilang. Bilang, "Apa kau tahu?" dia bilang. "Kau tidak tahu perasaan saya," dia bilang. Dia cakap lah marah begitu. Ada perasaan saya yang macam ada yang membisikkan bahwa dia akan datang ke sana itu malam. Itu gajah akan datang ke rumah itu malam. Jadi saya cakaplah sama dia. Saya bilang, "Kalau itu gajah datang sini, kau yang orang pertama bertanggungjawab. Sebab dia akan kasi rosak kita punya sawit," saya bilang. Jadi malam itu saya tidur, terus saya bermimpi bertemu dengan gajah, tapi ada 50 anak tangga kah. Jadi saya di atas, itu gajah dia mau naik di atas, tapi tangga lah kan, susah dia mau naik. Tapi perasaan takut itu ada. Sehingga dia, apa ni, dia mendekati dengan saya. Lepas tu, tiba-tiba dia berbunyi kuat, saya terbangun. Terus, saya terfikir yang bunyi itu gajah di dalam mimpi saya tu bukan bunyi gajah yang dalam mimpi, tapi yang real. Jadi, saya pun duduk di luar, dengar. Jadi, macam-macam lah dalam fikiran. Ada kayu sikit patah begitu kan pikiran, oh, di sana sudah itu gajah begini. Lepas tu saya kasi bangun bapa saya. Jadi kami sama-sama lah, sama-sama pigi meronda. Tapi kami tidak pigi meronda terus di sawit. Kami pigi meronda di kawasan yang, apa ini, yang laluan dia. Kami anggap laluan dia lah. Di sana tiada kesan. Tapi ada satu bekas kami nampak, seperti tapak, apa ini, si Aki tu. Tapi tengok macam, bukan juga macam kami punya anggapan, oh, itu tayar motor pusing, dia bilang lah. Jadi kami jalan lagi. Dan itu yang satu orang, apa ini, uncle saya pun ikutlah sama-sama. Jadi kami sampai di sana round, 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 langsung tiada kami jumpa tapak masuk lah. Jadi andaian kami selamat lah. Sekali kami balik tengok di gereja RC itu, kelapa dia, ada beberapa pokok dihancurkan oleh si Aki ni. Kami jalan-jalan lagi, pisang bapa si Ajel habis rata. Tapi yang heran, sawit dia tidak kena tumbang, dia ambil pucuk dia saja. Oleh jalan-jalan-jalan sampai di kebun kami. Saya sama bapa saya tu sampai di kebun, wah, kami nampak sana kena cabut. Baru sawit itu baru lagi kena tanam, lebih kurang setahun. Jadi gajah itu dia cabut tu sawit, dia kasi hancur, ada beberapa pokok, dan yang lain dia cabut pucuk. Jadi lepas tu balik ke rumah, saya pun berfikirlah, macam mana kalau malam ini lagi dia pigi lagi serang sana. Dalam fikiran saya lah begitu. Dan malam, petang itu, baru masa itu, saya ada lagi senapang guli saya lah. Senapang guli saya, baru dia punya bunyi pun kuat. Jadi saya panggil abang saya, saya bilang, "Okey, malam ini kita pigi jumpa itu si Aki, kau pigi minta maaf," saya bilang. Terus dia tidak cakap iya ataupun tidak mau. Dia diam. Dan petang itu, lebih kurang jam 5, kami gerak. Kami tidak tahu itu kedudukan itu gajah di mana. Tapi dalam, apa ini, macam bisikan di kepala saya, dia ada di tempat kami. Jadi kami jalan ikut firasat saya lah. Jadi jalan-jalan, dan abang saya tu dia bawa itu mercun yang, apa itu, Crazy Bang tu, yang besar. Kalau dia meletup memang kuat kan. Jadi itu dia punya, dia fikir itu yang dia mau kasi letup untuk halau. Sekali saya pula fikir itu senapang guli yang saya mau kasi letup untuk halau. Sekali sampai di depan sudah betul-betul lebih kurang 20 kaki lah jarak kami tu. Fikiran untuk kasi letup mercun, kasi letup ladum tiada. Terus timbul perasaan kesian kami lah. Jadi timbul perasaan kesian, abang saya pun dia terus dia tidak mau kasi letup mercun. Kami kasi biar dulu dia makan mula-mula. Jadi lepas tu kami lebih kurang 20 kaki dari itu gajah, berseberang lah. Sempadan kami ada anak sungai kecil, dia di seberang begitu. Jadi lepas itu, saya pun mulalah berkomunikasi dengan gajah. Saya bilang, "Aki, kami minta maaf atas, apa ini, apa yang kami sudah buat dan apa yang cakap-cakap kami tidak bagus, dan kami memohon supaya jangan lagi kacau kami punya tanaman, sebab ini sawit inilah kami punya hasil pendapatan. Kalau habis ini, tiada sudah kami punya pendapatan." Itu yang saya punya cakap lah sebanyak tiga kali, begitu saya ulang-ulang. Lepas tu, sepanjang saya bercakap itu kan, yang kami heran, ini gajah, dia tidak ada apa-apa pergerakan. Yang satu stop, dia pegang begini tu, pakai belalai dia tu. Dia, apa ini, dia sambil mendengar. Yang satu, dia baru mau pijak begini, terstop, begini mendengar. Mungkin lebih kurang 3 minit lah, begitu. Berkomunikasi. Lepas tu, last itu, saya minta supaya dia beredar dari situ, dan kalau dia limpas itu pun jangan ganggu itu sawit. Selepas itu, dia berbunyi, pap, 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 dia bilang. Dia punya, nda tahu telinga kah ataupun sini, sebab telinga pun boleh bunyi begitu. Tapi kalau laju, dia memang sebelah sini dia punya mulut lah. Lepas tu, dia bilang, dia kasih hembus dia punya napas. Lepas tu dia jalan pelan-pelan. Dia kasih tinggal lah itu sawit. Begitu. Jadi, lepas tu kami tunggu begitu. Tiada sudah. Dia tidak sudah datang situ itu malam. Semasa ada aktiviti kami tampat kawan. Lepas tu saya pigi si Walter atau si Poyok di rumah dia, saya pigi ambil lah dia pakai motor. Kali sampai di rumahnya, kebetulan itu, apa ini, itu gajah ada di sana dan mengikut, apa ini, si Poyok dengan bapa dia, dia bilang ada sudah beberapa lama dia di sana lah. Cuma tidak tahu dia sudah makan tu sawit kah atau macam mana. Sebab ada dorang tanam baru sawit kan. Jadi, lepas itu kami tidak nampak sebab masa itu malam, baru saya tidak terbawa torchlight. Saya bawa handphone saja. Baru dengar saya tu anjing menyalak-nyalak lah begitu. Saya pigi di belakang itu, saya pigi bercakap dengan tu si Aki. Saya bilang, "Aki, siau kalau kami ada," minta maaf lah, maksud dia itu siau. "Minta maaf kalau kami ada buat salah dan kami minta tolong supaya jangan kacau itu sawit. Dan boleh juga makan tapi yang tidak berbuah saja," saya bilang, saya cakap. Tidak berbuah, sama di ujung sana itu ada rumbia dan ada bambu, makanlah itu puas-puas, saya bilang. Jadi lepas tu, oleh kerana kami ada aktiviti dengan kawan-kawan, barbecue, jadi kami sama si Walter cepatlah beredar dari sana. Tapi saya suruh bapa si Poyok ini pigi round dia punya sawit kalau ada kena makan. Jadi lain hari dia cakap, dia bilang langsung tiada kena kacau itu sawit kecil, dan yang kena kacau yang tidak berbuah saja, dia bilang. Terus saya bilang, "Itu rumbia?" Nah, "Oh, itu saya tidak tahu," dia bilang. Itu bambu pun dia tidak tahu. Dia tengok, dia round tu sawit dia. Beberapa lama itu gajah di sana di Ili Ningkong kan, sehingga masuk ke satu kawasan yang cerita si Ajel tadi itu, yang Cikgu Jekin itu, yang memang anti betul ini gajah. Sebab dari kebun dia yang dulu dekat hutan simpan Sapah Payau, kena ganggu, kena rosak dia punya sawit sehingga ya, dikasih musnah oleh gajah, sehingga di Ili Ningkong pun itu juga sasaran tu gajah. Dan di sana dia sedang, apa ini, sedang makan sudah 1 minggu kah? Sudah ada tiga teres, sudah musnah. Jadi masa itu, saya tengah meronda lah. Meronda satu orang lah. Saya bawa-bawa juga ladum untuk keselamatan saya. Tapi itu bukan senapang guli sudah, ladum sudah, sebab ada sudah idea membuat kan untuk keselamatan. Jadi, lepas tu saya pigi di satu bukit tu, pigi round. Jadi, oleh kerana kau tahu lah ini, kalau darah muda kan suka dengar letup-letupan, biarpun tiada benda kita mau halau. Saya kasih bunyi lah. Pung, dia bilang. Nda lama, abang saya call. "Kau kah itu di sana?" "Ya." "Oh, tolong dulu pigi sini. Ini gaya lapap," dia bilang, dia panggil lah begitu. Maksud dia kaki besar. Masih di sini sudah 1 minggu, tidak pandai pindah-pindah. Tapak besar. Maksud dia gaya lapap. Jadi saya pigi sana. Jadi sampai sana, terus, oh, dorang cakap, "Oh, sana itu, si itu, apa ini, si gaya lapap," dia bilang. "Sana di bawah." Jadi saya pun, apa ini, tidak terus pigi sana. Saya tidak terus pigi mau halau begitu atau mau pigi berunding dengan tu gajah. Tapi saya duluan berunding dengan Cikgu Jekin. Saya tanya dia. Saya bilang, "Igu," saya bilang, ataupun itu igu itu panggilan Dusun lah kalau igu, kalau Melayu cikgu. "Igu, "Berapa lama sudah ini si Aki di sini?" "Oi, lama sudah ini. Dari sana lagi dulu dia sudah, apa ini, kasih musnah tanaman saya. Sampai di sini, dia tahu juga kebun saya sini," dia bilang. Sedangkan berapa kebun dia limpas, tidak kena kacau, kebun dia juga kena kacau. Sehingga pada masa itu, saya cakaplah, saya bilang, "Senang saja dia punya ini penyelesaian nego," saya bilang. "Cuma kasih rendah sikit kau punya perasaan marah kepada ini si Aki," saya bilang. "Oi, tidak boleh," dia bilang. "Kau bayangkanlah kalau kau punya kebun kena kacau, kau tidak marah kah?" dia bilang. Dia emosi lah. Saya bilang, "Igo, saya boleh tolong Igo kalau Igo mau kasih rendah sikit emosi, perasaan marah." Lepas tu dia berfikir. Yang lain pun sana pun menjaga juga, tapi sambil dorang berpesta lah, minum-minum gitu. Jadi, itu Cikgu Jaikin saja yang berfikir lama begitu. "Okey, beginilah," dia bilang. "Kesian juga itu kita punya kawan itu," dia bilang. "Saya pun faham juga, dia mau cari makan, lapar. Okey, kalau kau sudah cakap gitu, nanti saya akan tolong kasih sampai," saya bilang. Lepas tu saya sama kawan saya lah ni, yang menjagalah sama-sama itu kan, ikut. Yang lain tidak mau. Dia bilang, "Oh, tidak mau. Sudah berapa kali kena letup-letup ini ladum dari, apa ini, Jabatan Hidupan Liar ini," dia bilang, dorang pakai yang tong gas tu kan, setiap 1 minit meletup, setiap 1 minit meletup. Dan gajah itu tidak takut. Makin dekat lagi dia datang pigi di pondok itu. Dia tidak kisah. Dorang bakar tayar, dia pigi padam. Nah, jadi sampai dia limpas dia punya laluan di situ, dekat tu yang tayar kena bakar, dia tidak peduli. Jadi saya turun-turun di sana, baru kawan saya ni, dia pikir, apa ini, sampai di situ saya jauh dengan tu gajah. Dia tidak pakai selipar ataupun kasut. Dia pakai kasut yang tidak apa-apa pakai lah. Nah, ataupun kaki ayam, kalau panggilan pasar lah. Jadi, kami sampai situ, saya bilang, "Di mana itu si Aki?" Saya bilang. "Eh, gila, bela ini hai," dia bilang. "Sini betul tadi," begitu. Kalau Melayu lah, dia cakap Dusun. Kami jalan, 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 dia di depan lah. Dia di depan, jalan, jalan. Dia bilang, "Sini betul tadi," dia bilang. Dia tidak nampak itu pantat tu gajah sini sudah di pipi dia. Baru saya di belakang. Sini betul kali begini dia tengok, sebab mungkin dia ada rasa aura panas betul. Jadi dia tengok begitu, dia terlompat, dia tahu berapa itu duri sawit tercucuk di kakinya itu. Dia lari pergi sana, saya di belakang tetap dengan jarak dua depa kah dengan tu gajah. Jadi saya pun di sanalah saya berkomunikasi balik dengan tu gajah dengan cara yang sama, minta maaf. Lepas tu, saya sebagai wakil untuk minta maaf, begitu. Jadi saya bilang, "Sudah tiga teres kamu makan, kasihanlah bah ini. Ini lagi ni hasil pendapatan yang dulu sana pun sudah kena kacau." Saya bilang, "Di sini lagi." Masa itu dia tidak tunggu lama. Dia jalan, jalan, jalan masuk hutan. Tapi dia bawa-bawa itu satu pokok sawit yang masih kecil itu kan. Dia bawa-bawa masuk hutan. Baru kawan saya memanggil sana. Dia bilang, "Mana di?" dia bilang. "Di mana sudah itu?" dia bilang. "Ah, sana sudah," saya bilang. Baru dia ikut. Ui, dia tengok dia punya tapak kaki ada duri, tapi macam tebal juga tapak kaki dia tu, macam si Oli juga. Sebab si Oli pun masuk hutan kan, dia pakai kaki ayam. Kalau itu duri rotan tu kan yang panjang begini, macam patah saya nampak. Nah, jadi mungkin dia pun begitu tu juga, patah itu duri itu sawit. Jadi dia bilang, "Wih, ada juga satu lah, tapi pindik," dia bilang. Jadi kami terus iring, kami iring, iring, iring sampai di bawah itu, kami turun pigi situ bawah, berkumpul itu orang-orang tua sana lah, menjaga. Jadi kami sampai sana, dia bilang, "Ambon nadi it gajah di?" dia bilang. "Mana sudah itu gajah itu?" dia bilang. Terus kami bilang, "Sana sudah hutan." "Om, nung karikatitim, haram matiti dia Mana peti dia baksud, dia bilang. Ataupun kalau Melayu, dia bilang, "Kalau dia pi sini, timbak saya pakai ini baksud," dia bilang. Dia cakap saja begitu, saya tidak tegur dia, terus saya jalan. Saya jalan, saya balik. Saya bilang, "Mari kita balik," saya cakap sama kawan. Dan saya tahu itu malam juga akan, nda tahu, saya dalam fikiran saya, antara sawit dia musnah ataupun apalah berlaku. Tapi itu sudah. Saya balik sana atas, lepas tu saya bermalam lah tempat Cikgu Jekin tu kan. Dan sambil tunggu itu sana kalau ada kena kacau sudah. Esok pagi, dorang pigi cek tempat Cikgu Jekin, langsung tiada kena kacau sudah. Tapi nda lama sampai mesej, "Wah, teruk sini, tempat si anu," dia bilang. Yang tempat kami pigi cakap itu kan, tempat yang bercakap yang mau timbak itu gajah. Jambatan dia untuk menyeberang itu yang anak sungai kecil, baru tinggi juga itu. Begini, dengan tu anak sungai, kalau menyeberang pun susah juga kalau tiada jambatan. Patah, dan beberapa pokok kelapa dia tumbang, dikasi tumbang, dan sawit dia adalah beberapa yang musnah. Begitu. Lepas tu, tamat Cikgu Jekin punya cerita, ada satu masa, saya jalan-jalan pigi meraun jugalah di mana itu kedudukan itu gajah. Jadi, lepas tu, saya dalam perjalanan balik itu, dan itulah saya punya, apa ini, saya bawa itu ladung. Sebab untuk keselamatan lah. Tapi saya tidak kasih letup masa depan gajah lah. Untuk hiburan-hiburan saya kasih letup. Orang mau dengar bunyi dia, kau tahulah kalau belum lagi ada ladung di kampung, dorang pun mau dengar bunyi, "Wih, macam mana itu, apa ini, dia punya bunyi?" Jadi saya kasih letup. Tujuan untuk kasih tengok-tengok lah orang kampung supaya dorang pun buat. Tapi itu saja tujuan, bukan mau bikin halau gajah. Jadi sampai di satu kebun, ada ini satu orang, apa ini, paci ataupun uncle lah. Dia pun kami berjumpa, dia pun mau meraun dia punya kebun. Jadi kami jalan-jalan, cerita, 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 sampai di situ atas, saya bilang, "Bah, saya mau balik dulu ini." Terus sebelum saya balik itu, dia ada juga cakap, dia bilang, "Kalau itu gajah pigi kacau saya punya sawit, saya taruh racun Furadan ni semua, baru dia temakan. Kalau dia mati, matilah," dia bilang. Terus saya bilang, "Jangan cakap begitu. Dia biarpun jauh itu dia dengar," saya bilang. Tapi dia bilang, "Ah, dia tahu juga bah itu dia salah," dia bilang. Dia cakaplah begitu. "Dia tahu juga dia salah. Dia tidak juga pi kacau." Terus saya cakap lagi sama dia. Saya bilang, "Kalau buruk kita punya cakap, dia pun buat yang tidak bagus juga sama kita," saya bilang. Baru kami tidak tahu di mana itu, masa itu tu gajah. Jadi, saya bilang, "Kalau begitu cakap kau, kalau ada apa-apa," jadi saya pun tidak juga, apa ini, mau ambil tahu, saya bilang, "Ah, dia tahu juga itu dia salah, tidak juga dia mengacau," dia bilang. Saya balik rumah, 30 minit kah atau dalam 1 jam selepas itu, saya tengok handphone saya balik-balik berbunyi. Saya tengok nombor dia, nombor dia. Oh, saya kasih biar. Saya agak sudah itu gajah memang sana lah. Tengok dia lagi. Nda lama dia. Last-last saya kasih off saya punya handphone. Dia telefon bapa saya. Bapa saya, dia sambut, betul-betul. Itu gajah di sana sudah. Sedang makan-makan pisang dia semua, kana makan semua. Dia risau sudah telefon-telefon, saya menyambut. Sampai dia telefon sama bapa saya. Jadi, bapa saya kasih tahu lah. Saya bilang, "Ah, siapa suruh tadi dia cakap tidak bagus. Jadi, terimalah apa akibat dia," saya bilang. Tadi dia bilang, "Bukan alang-alang dia punya cakap," saya bilang. Tapi lama saya duduk-duduk di rumah kan, saya pun rasa kasihan juga. Jadi, saya tidak terus pi tempat dia. Masa itu ngam-ngam itu WRU untuk mau penangkapan itu gajah, mau bius. Jadi mau bius, mau kasih pindah lah. Jadi saya pigi pejabat kampung itu kan, khidmat masyarakat tu. Saya pigi sana dari rumah, pakai motor pigi sana. Lalu sampai sana, saya kasih tahu, dorang macam salah bah. Saya bilang, "Oh, itu si Aki sana sudah itu dekat rumah." "Oh, bah, bah," dia bilang. Lepas tu, saya nampak baru cuci muka yang satu orang, yang lain masih lagi gini selimut tutup badan. Tapi itu jam 7. Tidak, itu bukan yang belum, itu bukan yang kena tangkap. Nah, itu awal lagi. Jam 8 lah begitu. Jam 8 kasih tahu, tapi dia punya tindakan lama. Mau jam 10 baru dorang siap, baru dorang siap, baru dorang pi sana. Masa itu nda tahu berapa banyak sudah kerosakan, sampai ada sawit dicabut, kelapa ditumbang semua, pisang habis. Jadi itu kawan sana juga, dia pakai ladum yang pakai kebait itu, pakai kebait. Dia punya nama ladum Mariam. Kalau dulu lagi kan, biasanya dorang kalau sambut tahun baru atau, apa ini, itu hari raya begitu kan, pakai itu bambu, kasih letup. Tapi dia pakai besi, baru nama itu dia punya Mariam Little Boy. Baru kekuatan dia pun bukan alang-alang. Kalau dia kasih letup di sini, di bawah tu pun boleh dengar. Kalau macam kasih letup di Tinuhan, di tempat sana Kemong, di Pekan Tenghilan, lebih lagi dari Pekan Tenghilan, sana Kota Belud pun boleh dengar bunyi dia. Jadi dia kasih letup begitu kan, yang saya heran, masih lagi berbunyi-bunyi tu gajah makan tu pokok pisang. Pras, ngak, pras, ngak. Gitulah. Jadi, kami sampai saja sana sama-sama WRU tu kan. Baru masa itu saya pakai selipar lagi. Saya sangka yang sampai sana terus saya kasih lepas itu WRU pigi cari sendiri. Tapi sampai sana masuk hutan, dorang minta kawan, dorang tidak tahu itu tempat kan. Baru seluar pindik, baru tiada bawa air, semua tiada torchlight. Baru sampai sana, terus itu gajah apa ini, dia tahu-tahu saja yang kami ada di sana, terus dia jalan, dia tidak sudah. Jadi kawan pun itu, "Oh, sudah habis lah itu dia makan," dia bilang lah. Dia makan itu pisang. Kami iring, dan di sana lagi ada satu yang saya rasa macam kontak lah dengan ini gajah. Di mana kedudukan dia. Jadi, bayangkan itu bukit itu kan, dia punya laluan sebelah sini. Tapi ada lima orang itu WRU, termasuk si Doktor Sen gitu, yang perempuan tu. Jadi, yang, apa ini, tiga orang ini, yang tiga orang lelaki ini, dorang ikut itu laluan gajah. Jadi, yang dua orang ini tanya saya, "Di mana kita mau pigi?" Saya bilang, "Sekarang itu gajah ada di atas," saya bilang. Tapi dia bilang, yang tiga orang, dia bilang, "Macam mana di atas? Ini laluan dia." Baru untuk mau pigi sampai di atas, mau ada lebih kurang 15 minit juga. Tapi itu laluan gajah cantik sebelah bawah. Jadi saya bilang, "Itu gajah sekarang ada di atas." Jadi yang tiga orang ini nda percaya, dia terus jalan pi sana. Jadi kami jalan di atas, tembus di atas. Ada juga saya nampak bekas dia punya laluan, tapi dia bilang WRU yang dua orang ini, termasuk Doktor Sen, dia bilang, "Oh, tidak lalu, dia tidak ada lalu di sini," dia bilang. "Tapi kita stop di sini sebab dia ada di sekitar ini," saya bilang. Jadi yang tiga orang itu pun pusing lebih kurang 40 minit, terus dia tembus di tempat kami. "Ai," dia bilang, "di sini laluan itu gajah," dia bilang. Dorang tengok tiada bekas. Lepas itu, saya bilang ada sekitar, dia ada berdekatan dengan di sini. Jadi, dorang tidak percaya, duduklah rehat selama 1 jam di situ. Sampai ada satu bunyi, dia punya bunyi, "Pak, pak, pak," dia bilang. "Ah, tu," saya bilang. Jadi, dia bilang, "Ah, itu burung belatuk bah itu." Terus saya berfikir, saya pun yang tidak pakar gajah, saya berfikir, dorang ini WRU lebih pakar dari saya. Jadi dalam hati saya, "Oh, mungkinlah." Tapi saya pun tidak dapat juga terima. Kali berbunyi lagi. Nah, tu berbunyi. Oh, itu kayu bah tu di atas bergesek, dia bilang lagi yang satu. Nda juga percaya. Tapi tambah kuat saya punya firasat memang di situ. Dia tidak jauh dari kami. Jadi, tapi kami yang dorang arah dari sana itu kan begini, yang 40 minit yang tiga orang sampai situ. Jadi, sebenarnya itu bekas itu gajah ada sudah sana, cuma tidak ketara. Jadi, saya perhati di situ, saya nampak itu ada daun dia terbalik lagi ni. Biasanya pemburu memang pakar kan. Jadi, kalau begini daun dia ada sudah limpas binatang. Jadi, saya tengok, baru tapak gajah itu tidak ada satu pun yang ada melekat di tanah, tidak ada bekas. Tidak ada bekas itu tapak dia. Baru di kawasan getah. Jadi, saya bilang, "Okey, begini. Kita ikut ini jalan dan saya rasa ini laluan dia." Tapi dia bilang itu yang tiga orang, "Oh, mungkin," dia bilang. Tapi dia bilang Doktor Sen, "Saya rasa dia bukan lalu di sini." Sekali kami jalan-jalan dan dorang di depan, sebab saya anggap dorang ini memang sudah pakar untuk tembak gajah. Doktor Sen yang bawa itu dia punya bius sinapang itu. Sampai di sana, kami jalan ada lebih kurang lapan pokok kah? Lapan pokok getah. Dia punya jauh lebih kurang dengan tu tandas perempuan sana itu. Begitu. Saya di belakang. Jadi saya jaraklah dengan dorang. Lebih kurang apa ini, 10 kaki jarak kami. 10 kaki lebih kurang di sini dengan si Stash. Stash. Okey, lebih kurang begitulah. Jadi, nda lama, yang paling depan itu kan, terus begini lampu dia, berlari pi belakang. Jadi, dorang lari pi belakang, dan apa ini, saya masa itu saya pinjam itu torchlight, apa ini, WRU juga. Dorang lari pigi, nda tahu, sampai saya tidak nampak dorang. Saya suluh begitu kan, jarak dorang dengan tu gajah kan lebih kurang 10 kaki juga yang dorang pigi situ. Jadi, tapi dorang di sana sudah memanggil-manggil sama saya. Jadi saya suluh, dia sedang baring-baring, lama sudah dia situ berbaring. Dia menunggu. Jadi masa saya suluh itu kan baru dia begini, berdiri macam orang lah. Berdiri, dia macam ada bergerak-gerak begitu. Lepas tu dia jalan. Terus saya panggil Doktor Sen, saya bilang, "Tu, tu, bius, bius," saya bilang. Tapi mana dorang mau peduli sana, dorang di, apa ini, jauh. Dorang tidak berani. Sebab terkejut, semua kan ada perasaan terkejut. Baru lepas tu, itu gajah pigi sana, jalan. Jadi kami ikutlah, dorang ikutlah. Saya bilang sudah jalan. Jadi kami ikut sampai di situ, atas ada jalan raya orang kampung pi kebun. Jadi dorang bilang, "Di mana itu gajah sekarang?" dia bilang, dorang tanya. Jadi saya tahu itu gajah ada di sekitar sana. Tapi sepanjang itu jalan tu kan saya terfikir, kasihan juga kalau kena bius, saya bilang. Jadi lepas itu saya suruh, saya bilang, "Kamu ikut ini jalan tembus pigi sana di bawah, ada jalan utama." Jadi saya di sana kan, saya suruh itu dorang duluan. Baru saya suruh itu gajah, saya bilang, "Aki," saya bilang, "kamu pigi sebelah sana," saya bilang, saya suruh. Saya tidak suruh pigi di bawah. Jadi, sebenarnya dia ada di hutan sekitar situ juga mula-mula. Terus dia jalan. Jadi, dorang di bawah itu kan, yang laluan gajah keluar masuk pigi menyeberang tu kan, sampai pagi dorang tunggu pun tiada limpas. Dia buat jalan baru. Dia buat jalan baru. Lepas itu, nah, ada beberapa orang kampung lah yang saya kasih cerita itu kan, yang itu gajah perlu kita ada timbang rasa. Dorang ada kesedaran sampai minggu last itu kan, itu gajah dia, apa ini, dia jalan-jalan di kebun orang, dia tidak ganggu tanaman orang. Masa dia di Liningkung. Dia jalan-jalan. Sebab semua pun ada sudah perasaan kasihan begitu. Sampai tu kawan pun suruh, dia bilang, "Oh, Aki, makan tu nah tebu," dia bilang. Saya tidak jaga, saya kasih rela saja makan, dia bilang. Sampai dia makan itu, kadang-kadang dia makan sawit yang terbiar lah di hutan. Jadi, lepas itu, dia ada perasaan sayang lah sudah komuniti masa itu di Liningkung. Sampai dia dibius malam itu, dia kena bius, Dan kami juga sama bapa saya pigi tengok itu gajah, sebab dorang pun tidak tahu di mana itu tempat. Dorang saja bius, dorang ikut saja itu tempat, dorang bius, terus dorang tidak tahu lokasi dorang di mana. Di mana mau keluar, di mana itu kereta pun yang bawa itu tali, rantai semua, dorang pun tidak tahu. Baru masa itu, saya pun tidak tahu, dorang pun mungkin tidak belajar ViewRanger. Jadi, dorang tidak tahu itu kedudukan. WhatsApp pun saya rasa dorang tidak pandai lagi guna itu send lokasi. Jadi, kami pun bingung. Kami pigi, kami punya, apa ini, pikiran sebelah tempat lain. Sekali kami pigi sebelah bukit, nampak itu torchlight begitu, "Oh, di sana," saya bilang. Kami pigi sana dan di sanalah. Dan diikat semualah. Selepas tu, selama beberapa hari diikat sana, orang kampung melawat itu gajah tanpa tangan kosong. Semua bawa makanan, bawa air untuk gajah. Bagi makan, bagi minum. Jadi, orang kampung pun rasa kasihan, baru timbul rasa macam kasihan dorang lah. Itulah antar makanan. Sebenarnya tidak susah sudah itu Jabatan Hidupan Liar pigi antar makanan. Semua kami kasi bantu. Penduduk kampung lah yang bantu bagi makan. Dan masa dia kena angkat sudah itu oleh lori di pejabat kah, dorang siram. Dan masa itulah yang saya tiada di sana. Dan masa itulah yang itu ada beberapa orang kampung yang nampak itu gajah menangis. Dia menangis sebab mungkin tidak tahu dia menangis sebab dia tahu yang kampung itu sayang dia ataupun kawan dia 2 hari kemudian baru dikasih pindah. Jadi begitu. Jadi yang satu pun begitu juga. Jadi itulah gajah itu dinamakan Liningkung. Dan itulah dia bilang si Ajal tadi yang dia dipindahkan di seberang Sungai Kinabatangan, nda tahu di mana. Lembah Danum. Hah? Dagat, ya. Jadi dikasih pindah sana dan itulah yang mati dia bilang itu. Jadi gajah Liningkung kena ditemui dan mati kerana ditembak, dia bilang. Dan tapi yang satu ekor tidak tahulah macam mana keadaan dia, tapi itu tidak dipasang GPS. Mungkin dia kenal kami jugalah. Beberapa lagi lah peristiwa. Yang masa yang baru-baru lagi yang sama si Idlan pun, yang kami di Maivin pun ada, itu ada rakamkan. Itu pun ada. Dan sebenarnya bukan saya seorang saya begitu, semua set pun begitu. Sebab dengan ada perasaan cinta dengan gajah ini, itu gajah itu kan, dia tahu saja itu, apa ini, ini tim set, ada perasaan itu, dan dia, apa ini, dia akan tahu kalau tim set sampai, kadang-kadang dia akan memunculkan diri dan akan mendengar setiap cakap-cakap kami. Sehingga tiadalah kes kami dikejar. Ada yang dikejar pun, tapi itu yang nakal, yang suka main-main. Dia bukan yang ganas, dia bilang begitu. Cuma dia mau acah saja begitu. Tiadalah yang sampai kena kejar sampai tu gajah pun penat. Jadi itulah, dengan perasaan cinta set ini, itulah gajah ini pun dia ada macam hubungan baik sudah, perasaan ke perasaan dengan ini tim set. Sampai si Oli pun kadang-kadang satu orang dia jalan pigi memantau pun, dia tidak kena kacau. Macam si Liton pun begitu, dia terpegang anak gajah semua, sampai gajah pun percaya. Mama gajah pun sanggup kasih tinggal anak dia sebab dia tahu tim set kasih selamat. Okey, jadi itu sajalah harapan kami agar projek Human Elephant Harmony ini dapat diteruskan dengan kerjasama Forever Sabah dan NGO-NGO lain.